Ablâkim İlmiy. Genial adam. O kibi pedagog bugünde Qırımda tapamazsız. Onıñ yazğan maqaleleri pedagogikadan, ikâyeleri super. Bu adam Zıncırlı medresede ders bere edi, coğrafiyadan. Ve 1909 senesi, men keçken sefer aytqan edim, Gülbuni Hanannıñ, Alim Giraynıñ Gülbuni Hanannıñ tarih, tarihiy eserini azırlap çıqarğan İstanbulda 1909 senesi bu adam edi, Ablâkim İlmiy. Birinci Qurultayda Cafer Seydamet olmağanda Çelebi Cihan'nı öldürdiler. Parlamentniñ başı bu edi. Predsedatel parlamenta krımskotatarskogo naroda. Şest mesяцев. Вот когда были в отъезде, Cafer Seydamet Ermeni, вот он возглавлял parlament krımskotatarskiy. Ablâkim İlmiy. Mına, pek intelligentli, pek meraqlı adam. Onı oturttılar türmeye, ebet, 28 senesi oturttılar bularnı. 37 degil. Olarnı tez-tez aldılar. Amdi Giraybay, Ablâkim İlmiy, Abibulla Odabaş, Üsein Baliç, başqaları. Olar 28 senesi tartıldılar cezağa. Soñ 37 senesi keldi. Yani repressiyalar 37 senesi başlamadı, qırımtatarlarnıñ repressiyası başladı daa evel. Amma Amdi Giraybaynı 28 senesi aldılar, 27, 28 senesi. 30 sene.